Pha salphungo bike tei khungsa malkhungni bisingo naharlailai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroktham. Patimungni yagulo poila borokno Bishalgarh Hospital, oboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimung pha salphungo Bishalgarhni bypass laharo. Patimungni yagulo lamani pherwi thangwi goireng kuthugo kwlaiwi thangkha bike tei bike no thutainai o malkhung. Bike sakao tongnai sago dukhu mannairok wngkha Biswajit Debnath tei Uttom Das. Phiyaba tabukbo malkhung chaloknaini sinimung manyakhu police. O malkhung chaloknaini sak belai hamyani bagwi khorokthamni bisingo bonono swkang Agartala GB sakham nogo tubuwi phaijakmani koktwma. এদিকে শুননা অনেক লোক দৌড়াদৌড়ি করে আমরা আইলাম, আয়া দেখতেছি না অ্যাক্সিডেন্ট, একটা বাইক আর একটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। তো আয়া ওই রং সাইডে বলে গাড়িটা বলে বাড়ি দিছে শুনলাম, আর এসে বাড়ি দিছে, তারা খুব একদম মানে প্রচণ্ড আহত হইছে যারা বাইকে আসছিল। কয়জন মানে ইনজুর্ড হইছে? বাইকে দুইজন আসছিল, গাড়িতে একজন আসছিল। কতজন টোটাল? টোটাল তিনজন লোক আসছিল তারা। তিনজন? হ্যাঁ। এই জায়গাটার নাম কি? জায়গাটার নাম হচ্ছে block 7 bypass. Bypass. ঘটনাস্থলে এখন পুলিশ আইছে? না, পুলিশ এখন আইছে না। ফায়ার সার্ভিস আইতে তো অনেক লেট করে আইছে। ফায়ার সার্ভিসরে কল করলে তো তারা ফোনই রিসিভ করে না। অনেক লেট।